Ӕнӕмӕлгӕ полк ацӕуы Хуссар Ирыстон дӕр. Ацы аз та ма дзы байгом мадӕлты намысы зал дӕр. Ӕрӕмбырд дзы кодтой, хӕсты рӕстӕг мадӕлтӕ сӕ цотмӕ цы фыстӕджытӕ ӕрвыстой, уыдон. Цымыдисаг хъуыддаг хӕстон фыстӕджыты чысыл музей. Афтӕ, Юра, уӕдӕ Хуссар Ирыстоны та куыд бацӕттӕ кодтой сӕхи Уӕлахизы бонмӕ, уый тыххӕй нын радзурдзӕн Кокойты Аннӕ. Абоны фӕлтӕртӕ аудгӕ ахаст куы нӕ вдисой нӕ хъайтартӕм, уӕд бӕрӕг нӕ суыдзӕнис нӕ сомбон, нӕ фидӕн. Ӕппӕт сӕ архайдӕй уыдон махӕн сты фӕзминаг. Хуцауӕззау рӕстӕджы мидӕг. Кӕд Хуссар Ирыстоны хӕс нӕ уыди, уӕддӕр дзы госпитал бакодтой. Аэроклуб сарӕзтой, цӕмӕйдӕриддӕр лӕппуты цӕттӕ кодтаиккой уым. Алы районы дӕр уыдис ӕфсӕддон хайад, кӕцытӕ цӕттӕ кодтой фӕсивӕды ӕфсӕддон хъуыддӕгты мидӕг. Хӕст фӕци, чи рыздӕхти, чи нӕ рыздӕхти. Дыууын ӕртӕ мин адӕймагӕй фӕстӕмӕ се рдӕг дӕр нӕ рыздӕхтысты. Мӕ уый нӕ гыццыл Ирыстонӕн у стыр трагедия. Хӕст фӕци, рыздӕхтысты. Чи иу цонгимӕ, чи иу къахимӕ, цӕфтӕй, афтӕмӕй. Фӕлӕ уӕддӕр сӕхи хуыдтой амондджын. Амондджын цӕмӕн? Амондджын уымӕн ӕмӕ удӕгасӕй федта ӕввахс адӕмы нӕ Ирыстоны, ахъӕбыс сӕ кодта. Ӕмӕ йын кӕд иу къах нӕ уыди, иу дзонгон уыди, уӕддӕр йӕхи хуыдта амондджын. Ӕз дӕр ма йӕ хъуыды кӕнын, афтӕ кӕйдӕрты уже гыццыл лӕппу уыдтӕн, фӕлӕ хӕст фӕци, фӕлӕ уӕддӕр сӕ формӕ сӕ шинелтӕ не ппӕрстой. Уазӕгуаты дӕр уыдон мидӕг цыдысты. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, что усгур дӕр уыдон мидӕг цыдысты. Мӕ хӕсы хӕстонтӕ стыр хъӕбатырдзинад равдыстой уыцы хӕсты быдырты. Ӕрмӕст Хуссар Ирыстонӕй хӕсты быдырмӕ фӕцыд дыууын ӕртӕ мин адӕймагӕй фылдӕр. Цоциты Амираны фыд хӕстон лӕг уыд. 1914 азӕй ӕвддӕсӕм азмӕ хӕсты быдыры йӕ къах фесӕфта. Сӕздӕхт сӕрӕгасӕй. Бинонтӕ скодта, фӕлӕ хӕдзары уӕз йӕ хъӕбулты уӕхсчытыл ӕрӕнцад. Мӕ фыд инвалид уыди. Къахыр нӕ уыди, мӕнӕн офтайдлаг уыди. Ракодтой 14 годы акодтой. На 17 год мӕ уыди фронты. Хӕсыди Львовы. Хӕст куы райдыдта. Сӕ иуылдӕр тымбыл кодтой мӕ бирӕ кодтой. Ема чи баззад, йӕ сӕрӕн чи зонын дӕр, бирӕтӕ даварон рӕсыдысты. Фӕлӕ мах гыццыл цӕрыстӕм мӕ хус райдтам колхоз иуылдӕр. Бирӕтӕ сывӕллӕттӕн уагътой. Мӕ сывӕллӕттӕн хъомысмӕ суг хъӕуын дӕр хъӕуы. Мӕ сын хос кодтам. Нырма хӕрзӕвзонг уыд, афтӕмӕй банкъардта Амиран тугуарӕн кӕй ӕркодта райгуырӕн бӕстӕйыл. Хъӕуы колхозы райдыдта кусын. Нырма ын ӕфсадмӕ цӕуынӕн раджы уыд. Фӕлӕ фӕсте нӕ ацыд хӕсты азар. 44 азы йӕм ӕрсидтысты. Иумӕйаг уавӕры тыххӕй Амиран худӕнбылӕй кӕны йӕ мысинӕгтӕ. Фыдӕвзарӕнтӕ кӕд рох нӕ фесты, уӕддӕр сыл хъуыдыгӕнгӕйӕ дзуры. Рӕстӕг уӕрччӕн ссыди 44 года уӕддӕр акодтой. Мах арӕзтаг училища. Ирабады уыди пулемет миномет училище. Вертӕ бонтӕ сындӕр кодта ӕмӕ хӕстӕр уже фӕуд кодта. Мы девятый мая уыдыстӕм. Девятый май нам горӕтмӕ кодтой, митинг уыди. Горком секретарь выступать кодта. Куыд хӕст фӕсимӕ, сӕхи Ӕмӕ кӕд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фыдӕвзарӕнтӕ фӕстейӕ баззадысты, уӕддӕр Цоциты лӕппу дыууадӕс азы ӕфсады рӕнхъыты цӕсгомджынӕй йӕ ӕмбӕстагон хӕс сӕххӕст кодта. Теперь куыд арвыстой, мӕнӕн документтӕ Москвайы нӕдӕр базыдтон. Ой, фестӕм мӕ стӕй фӕзырдтой. Мӕ адам не дршиди в Москве, звонили младший лейтенанта. Москвайы уыди, хӕдзары фылдӕр чи службӕ кӕны, уыдонӕн иууылдӕр радтой ӕддӕ. Мӕнӕй фӕстӕрыстой Бакумӕ курсытӕм. Мӕ Баку есть славянский казармонтӕ, чи зоны, фехъуыстат. Мӕ уым стӕм иу иу хсӕзмӕ стӕм курсыты мӕ стӕй ссыдтӕн мӕ мӕ хозӕй базыдтон мӕ 3 декабры чындзӕхсӕв мӕ мӕ скодтой. Дыууӕ сады фӕдӕн сады. 44 56 годмӕ. Дардӕй-дарддӕр кӕны 1945 аз, Стыр Уӕлахизы боны 74 азыл хӕсты хайадисджытӕй иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ бӕрӕг цъусдӕрӕй ӕмбӕлынц. Ӕнӕзонгӕ никӕмӕн у, Ирыстон хӕсты быдырмӕ 100 000-ӕй фылдӕр ӕфсӕддоны кӕй арвыста. Ацы бонты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты архайджыты ном арынц ӕппӕт рӕстаг адӕм, чи бавзӕрста фашистты фыдӕвзарӕнтӕ ӕмӕ сӕ фӕстиуджытӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты телеуынынады кусджытӕ сӕ ректор Тедеты Вадимы ӕппӕт ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студентты номӕй арфӕ ракодтой Цоциты Амиранӕн. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕйдӕриддӕр сын аргъ кӕнӕм ацы уӕззау куыстӕн. Ацы уӕззау рӕстӕджы ӕрмӕст цӕрын кӕй бафӕрӕзтой, хъӕбултӕ кӕй схъомыл кодтой, мӕ Ирыстоны афтӕ кӕй уарзтой, уый тыххӕй. Стыр бузныг уӕ коллективӕн. Ахӕм хъусдард кӕй уынис, мӕнӕ нӕ ветерантӕм, уый тыххӕй. Стыр бузныг уӕ къухдариуӕгадӕн, ӕрбацыдыстут ӕмӕ нӕ ветерантӕн ахӕм материал цӕттӕ кӕнут сӕ ацы бӕрӕгбонмӕ. Стыр бузныг нӕ ветерантӕн, чидӕриддӕр мах цы бафӕнддзӕнис советы номӕй, цы нызарфӕ кӕнӕн бирӕ нӕниздзинад, бирӕ хорздзинад ӕмӕ бирӕ адджын цардмӕ цы фӕкӕной, уый бӕрц амондзӕн Хуыцауы цӕст бауарзӕд.